Республиканың аныяк өскерлериниң «Сарадак 2018» хөөмей-сыгыт хөреениң Гран-при ээлчекчилери, орус культуразының регионнар аразындагы «Тыва 2018» мөгейиниң үшкү чериниң лауреаттары, тириг хөгжүмнүң 19-ку делегей чергелиг Үстүү-Хүрээ фестивалының, Улуг-Хемниң «Тулган» хөгжүмчүлер театрының эдекчилери, Бүгү Россияның округтар аразындагы хор фестивалының тиилекчилери «Дембедей» бөлүү. Өлүг дээш ода-орнун базып болбас, өлген дээш өгбелерни уттуп болбас. Бурунгулар анаа эвес чугаалап каан, булак сугну төөп болбас, ону сагын. Күрүкчү театрының доо оранынче чалап тур бис. Улуг-Хем кожуунда Барык-Хемни эртип чыда, ону хүрээлээн дагларның чиге оң талазында бедик дагны көрүп болур. Ол даг өскелерден ылгалып, узун чажын сугга салгаш, чыдып алган тыва хептиг кыска дөмей. А кыдыындан ойнап баткан хорум даштар ук кыстың бир-ле онзагай хевиниң чаптыла бада бергени дег көстүп чыдар. Дагда соңнаттынган чараш кыстың онзагай хевири кижи болганынга көзүлбес. Ону чүгле чүрээниң ханызындан ынакшылга бүргеткен кижи эскерип көрүп болур дээрзин улуг улус чугаалажыр. Бурунгунуң мурнунда, эрте шагның эгезинде, аът-алдары черде дээрни алгаан, аралбатызы ай-чуртту межелей чурттаан, амы-тыны мөңге Айның хааны чурттап чораан иргин. Дың чаңгыс Дүңгүр-Маа дээр чараш даңгына кызы сылдыстыг дээрниң адаандан Күчүтү хаан-биле чүректери каттышкаш, ынакшылдың буянынга бүргеттирип, салым-чолун доңнаары адазының шиитпирлиг сөзүнге келген. Дың чаңгыс кызым Дүңгүр-Маа, сылдыстыг дээрниң адаанда тынныг чүве тывынмас, барыктыг чүве бырашпас, чер кырында чеди чүкте оран сыңмас одар ээлчегинде чеди чүзүн сүрүг малы четчип, мандып, дешкилектээн, күш-шыдалдыг Күчүтү хаан-биле салым-чолуң доңнаа дээниңни дыңнадым. Ынчалза-даа аал-ораның, ай-чуртуң каггаш чоруптар болзуңза, хуулгаазын мөңге назын сеңээ турбас. Баарымның өлү, караамның огу, чүрээмниң согуу болган чаңгыс кызым, сени салыр дээрге-ле амыдыглар салымын алганым ол. Аът-алдары черде дээди алгаан, аралбатызы агын суг дег төнмес, ай-чуртту межелей чурттаан, амы-тыны мөңге Ай-хаан адам. Ол оранга көрүп көрбээн ынакшыл оранымны кыйгырып тур. Ханы, арыг, шынчы ынакшыл чүү деп чүвел? Ону билип көрүксеп тур мен. Ынакшыл хилинчек-тир. Ынакшыл муң-муң чылдар үлегүнүң шылгалдазы-дыр. Ону кижи болганы эртип шыдавас. Күжүр адам, чөпшээрелиң йөрээп көр. Ынакшыл чокта меңээ мөңге назын өөрүшкү-сөн эвес. Амыдырал оранынга Күчүтү хаан-биле чүректеривис каттыштыргаш, ынакшылдың буянынга бүргеттиргеш, салым-чолувус доңнап алыры дээрге дээди аас-кежик-тир. Ындыг-дыр. Мөңге назыныңны ынакшылга орнап турар болганыңда, дың чаңгыс кызым Дүңгүр-Маа, сактып ал. Амыдыглар оранынга аар-берге таварышса, ай оранының авыралын чаңгыс катап дилеп болур сен. Ай-чуртту межелей чурттаан, амы-тыны мөңге Айның хаанының дың чаңгыс Дүңгүр-Маазы кайгамчык чараш-даа, мерген угаанныг-даа даңгына кыс болган. Күчүтү хаан кадынының малы чепчип, мандып дешкилектейн, күш-шыдалдыг күчүтү хаанның, кайгамчык чараш мерген угаанныг Дүңгүр-Маа кадынның, ай-хүн херелдиг Алдын-Таңдыны Айбысты хайырлаар, төрүттүнген төлдүң доюнче тос чүктен төре баштаан төрел өргүлдүг дөгерезин чалап тур бис! Базым-санын хайгаараарын албатызынга дужаап турза-даа, Айгыс бүдүү хемниң ээнде үе-черге ажы-төлдүң оюн-тоглаазын, каткы-хөлдүң сайзырагын адааргал-биле кедеп көөр турган. тыртып, маңгын, чазанакчының холунда сииптиг каастааны дег, иезиниң овурун ояар изеп, адазының чаат дуваанын, шиитпирлиг чаңын дөзеп, өзүп олурган. Чүге, чүге чүрээмде үре каап сен? Айның чыыы черже, мөңгүннерже кирерин сагындырып кадарга, амылыг бойду сыстаалап бээр-дир мен. Чааш, аяс дээрниң чилиңешкин сулустары оожум аккан хемниң суунга дурлаажып, чердээги кызыгаары төнчү чок оъттарга шилчий берген. Онзазы. Сулустарның сады мени кыйгырып тур. Айгыс элдин хаак дег бүгү сынныг бургаазын самдап, дүргенге олуруп тур. Өпей чашкан өскен эжин өзүп келген. Чарыжы ийи чашказын уска дег чоокшулап чедерде дидиптес-тир мен. Чүрээнде тырттыпкан от хүнден хүнче өстүр-ле чор. Ынчалза-даа мээң ынакшыл долган карактарым муңгарал бүргээн көрүжүн эскербес. Кадыг бодал кадымның хаваан дүглеп дүвүретти. Күш-шыдалды күчүттү, хааным. Ара-албатыңарны чылдар ишти аар-бергеге, аш-хүрээделге, дайын-чаага чыгавайн, төлептии-биле билдилиг башкарып келдиңер. Эгин кожа сүмележир эш-өөрүңерден аңгыда, эжелекчи хортан дайзыннарыңар барын база билир силер. Силерниң күчү-күжүңер оон-даа сүртенчиг. Ынчалза-даа бо амылыглар оранында назы-хар деп чүве бар. Оон кым-даа эртип шыдавас. Аңаа шупту чагыттыр бис. Дыңгада чаңгыс кызывыс назы-хары чедип, өзүп келди. Айгыска бүзүрели дээш, а бистиң туружувусту оон-даа быжыглаар. Сооңар салгап, төре баштаар. Турза узун, тутса мөге, күдээ-хүрегеп херек. Аар-бергеге, аш-хүрээделге, чаа-дайынга чыгавайн башкарып келгеш, бо айтырыгны дүвүрел-биле бодап турдум. Соон салгап, төре баштаар. Турза узун, тутса мөге, күдээ-хүрегеннер кайы хевээр? Ынчалза-даа дыңгада чаңгыс кызымга төрлүг, Топтуг, мерген, хей-аъжымы экпейн, күдээли кайыын бардың? Күштелди күжүттүг хааным, түрлүг, топтуг, хей-аъжымны экпейн, күдээни тывар дизе, эр кижиниң адаан өөредир үш оюнун тос чүкче чар чарлап, кайгап салза, кандыг деп бодаар силер? О, чүүлдүг-дүр, кадыным. Ынакшылым сээң-дир, харлыг чок-тур. Хаан уктуг кыстың чүрээн карачал мен канчап тудар мен? Салымның бедер үлези, сагыжымны аргыстады. Чарашым, сени көрзе, Адыңар, чолуңар? Алдыктылар Айызы-оол Хайраакын. Чөөн-чүкте чаралгаан, чаңныга күш бербээн, аастыга алзып көрбээн Арзактыг хаанның Арзылаң оглу-дур мен. Күчүктүг хаанның Ай-Бүлгелерниң алдын-аңына Айгүс уругга төлептиг эрлерниң мөөрейинче адамның кыдалаанын-даа апарттым. Айгыстың сураан дыңнаан дээрден башка суглуг караам-биле көрүп-даа көрбээн мен. Чаңгыс күзел. Арзайтыг хаан-биле Күчүктүг хаанның хан-төрел болур дээр күзели боттары турар дээш, чүгүртүп чорумда, чүъктүг сугга сыявас, чүзүндүң чыраалаар чүъктүг согун хөп хөнекте хем өрүнге кээп, мөө кааптарга, меңээ суур-ла, барык ужуп, будум кулчунуп алганым бо-ла. Ам канчап мөөрейге киржир мен? Арзайтыг хаанның Арзылаң оглу адаан мөөрейге киришпейн барза, аа-даранче чамнар орнун туткан ол. Сен кым сен? Тынныг чүве деңнешпес, барыктыг чүве кырышпас, күш-шыдалдыг Күчүктүг хаанның малының кадарчызы эр аъттыг. Ынчангаш ол амыдыралдарлыг ардактыг хаанның Арзылаң оглу мөөң орнун солуп, ардаан мээзи бүрүзүнде боттуг дуза кылганың ол боор. Шак солун. Ал. Чүңнеп кааны. Идик хевим сеңээ болзун. Чүстүк сыган суя баскан, чүзүн ырын чаалаар чүглү согум сеңээ шилчээш боор. Артканы-даа ажырбазам, араан өөрүңге киржири тиилээри база албан эвес. Аңаа чүгле киришкен-даа баарын көрзүн. Өөнүң чүгүренде шылгалда болду. Алдын херелдер чайнаан даңгына кыстарның аразындан ай-хүн херелдиг алдын даңгына айкысты чүрээниң айытканы-ла тывар. Аразында деп чүрээн айтты. Ардаан өрээли, эндиги чоюдун эгелеңер! дүрзүңерни алгап тур бис! Эңдерээн олурдум, Арзайтты хаанның оглу Төлептиг Күдээ-дир. Экии, Арзайтты хаанның Арзылаң оглу мен дизиңзе, алдын дагны айкыска ынакшылын ышканганым ол. Адаң адаан алыс сагның адазынза, амы-тының кезиге дүжүп, бисти хылыш бостунга кээр. Эр адын эккеп, адакчы арас болур мен. Арыыга ак боларга, эге-леге чорудупталга тур мен. Кызыл кулун күчүтү хаан сени болганда, чаагай шиитпирни коргуш чокка хүлээлге белен. Күш-шыдалдыг Күчүтү хаан өргээзинге шиитпирин үндүрзүн. Хааным, эр ады эккер болган кадарчының оглун шаажылап шиитсинзе, арат чоннуң аразынга алдар-адың ышкынар сен. Тиилекчи бооп үнген ады шагда тос чуртче чар болуп тарай берген. Хүндүткелди чаалап алган. Амы-тынын овуучулап сөңнезинзе, алдар-адың оон-даа алгап, энерелдиг эргим хаан деп төөгүге артып калыр. Кадарчыга канчап бээр бис? Ынакшылды быжыктырбас арга кылдыр. Ырак черже даарта бергеш, шөлүптүңер. Мөөрейге тиилевээн болду. Мөге шыырак, ызыгууртан эрлер хөй-дүр. Шилип алың. Арзайттың оглу. Арачал хаанның Арзайтты оглун, Арзылаң оглун адын уткан меге Йорам шаажылалга онааттынар ужурлуг. Ынчалза-даа ынакшылга быжыктанып барымдаалааш, кызыл дының өршээп тур мен. Ачы-дачы мөөрейге тиилеп үнгеним дээш, карак четпес ораннарның, кызыгаарның дүн-хүн чокка камгалап чоруур дайынчы бооп хүлээлгени дагзып тур мен. Ам бо дораан аъттаныпкаш, халдып алыйн. Ырак ол бергелерге торулбайн, ынакшылдың күжү-биле халдып ор мен. Айкыс, этким ынак, мени мана. Айкыс, эжим сенче халдып ор мен. Берге ажылым, ынакшылым сеңээ сөңнээр. Хензиг чүрээм чүгле сеңээ чырлап чоруур. Хенче чаштан ойнап өскен ынак эжим. Долу чырааң айывыста, болча кылган черивисте манап тур мен. Эккел, эргим ынак, кайда чор сен? Өзүп келген чассыгбайымны. Ынакшыл делегей кырында эң-не чараш, арыг, улуг сорулгазы-дыр. Шак бо амыдырал аразында арыг, чаагай ынакшылга таваржыры дээрге-ле эң-не улуг аас-кежик-тир, кызым. Айкыс четтирип шыдавас, амыйлар оранынга чаяаттынган чон-дур. Ынчалза-даа октаргайда дээр күш бар. Иениң кызыгаар чок ынакшылы. Ол күштү Айкыска амыралдаар дизиңзе, амыдырал оранын кезээ мөңгеде каггаш, бо оранга долу ай үезинде дуулгаазын дүңгүрүң оюну-биле оолдуг кысты оттуруп болур сен. Ынчан олар ынакшылдың мөңге самын самнап, аас-кеш көөрүшкүнү амыдырал оранынга хайырлап бээр. Сыр! Ийи, үш. Адыр, ол аппарат чедип турар.